Мӕн хъалты ирхӕфсын нӕ фӕнды. Ӕрмӕст хӕларуарзаг кӕм дӕн. Ӕрӕфтыд уым мӕнӕн мӕ зӕрдыл ныффыссын хорз исты дӕуӕн. Фӕлӕ цы уыдзӕни дӕ аккаг, дӕуӕн дӕ бӕллиццы мхиц уд нысан ӕрцыд поэты гаккӕй рӕсугъддӕр фӕндтӕй йедзаг у. Цы уа уый уӕд, хӕларау бакӕн, мӕ фыст, мӕ хъулӕттӕ дӕхи ысты кӕм худӕг, кӕм ӕрхӕндӕг, кӕм идеалон, кӕм хуымӕтӕг, фӕлӕ сын хъардтон ӕз мӕхи. Мӕ сӕфт ӕвзонг азты фыд-зынтӕ, мӕ цин, мӕ уӕлтӕмӕн мӕ хъазт, мӕ сӕры сагъӕссаг хъуыдытӕ ӕмӕ мӕ рыст зӕрдӕйы маст. Мӕ фыдыфсымӕр уыд ӕгъдауджын, фӕлӕ куы нал кодта сӕрӕн, уӕд иннӕ хӕстӕджыты хъауджы йӕхи ӕсбуц кодта мӕнӕн. Ӕндӕртӕн зонд-зонӕн йӕ митӕ, фӕлӕ рынчыны цур куы хитай, ӕппынӕдзух ӕхсӕв уӕд бон, уӕд уый у комкоммӕ зындон. Стӕй мӕнгард митӕ куыд не сты, Ӕрдӕгмард низӕфхӕрд лӕгӕн йӕ нывӕрзӕн дзӕбӕхтӕ кӕн, ирхӕфсӕй хъазӕгой ныхӕстӕй, мӕтгӕнӕгыл ыскӕн дӕхи ӕмӕ иуӕй сусӕгӕй ӕлгъит. Дзырдта йӕхинымӕры афтӕ: Сылваз къӕйных лӕппу зындард. Йӕхиуӕтты йын арв ӕрцавта ӕмӕ сын баззади бындар. Ныр та Людмилӕ мӕ Русланы кӕм бауарзтат, уым араманы. Ӕнӕмнӕнд рогзӕрдӕ хъайтар фӕуӕд уӕ раст тӕрхоны бар. Ӕслӕг Невайы былмӕ хӕстӕг, Онегин ме мгӕртты хуыздӕр. Уым марадз, райгуырдтӕ ды дӕр, кӕнӕ та рацардтӕ мӕ бӕстаг. Кӕддӕр дзы авзӕрстон ӕз дӕр, фӕлӕ мын у йӕ дон ӕвзӕр. Куысты уӕздан ӕмӕ ӕнӕлаз. Ӕдзух ӕфстаугур цыд йӕ фыд. Уӕддӕр куывдтӕ кодта ӕрвылаз ӕмӕ быныстъӕлдмӕ ӕрцыд. Евгенмӕ иу хорз амонд касти. Нӕ федта мур зынӕй, уӕд мастӕй. Фыццаг ӕм иу мадам фӕзылд, йӕ уӕлвӕд та Мосе фӕзынд. Мосе аббат. Мӕгуыр дӕлӕсин. Уыдис французаг лӕг, хӕлар. Ӕвӕрдта сабийыл йӕ арм, уӕд амонӕг дӕр карз нӕ фӕци, йӕ амынд саймайты ӕрмӕст, нӕ йӕм уарзта хӕцын йӕ цӕст. Фӕлӕ куы ралӕууыд ӕвзонгад, уӕд рог масты ныфсыты арт, лӕппуйы сонт удӕн фӕзонгӕ ӕмӕ Мысо ӕрцыди тард. Цӕры Онегин ныр ӕвыдӕй, йӕ бецыкк модӕйыл ӕлвыд у, йӕ дарӕс та къӕлӕсы хуыд, ӕмӕ дын уӕздӕттӕм фӕцыд. Уый кодта францусагау дзургӕ, бынтон ӕнӕкъӕрццӕй фыста, йӕ сӕрӕй тынг аив куывта. Уӕнгрогӕй кафыди мазуркӕ, уӕд загътой уӕздӕттӕ, уый у зӕнджын, ӕгъдауджындӕр лӕппу. Мах не ппӕт дӕр уӕд кодтам ахуыр, цыдӕртӕ, сай мӕйты тӕсмӕ. Уӕд афтӕ рагӕй дӕр нӕ ахуыр, нӕ тыхсӕм сабийыл рӕстмӕ. Тызмӕг тӕрхоны лӕгтӕ загътой, бынтон ӕнӕхъӕугӕ мӕ загъдӕй, педант у, ахуыр та иттӕг. Уыди уый курдиатджын лӕг, зыдта уӕлӕнгӕйтты ӕдасӕй, зӕгъын цӕйфӕнды тыххӕй дзырд, зӕнджын лӕгау нӕ нӕ кодта цырд. Быцӕуаг ахсджиаг ныхасы уый бирӕтыл цыргъзондӕй худт, уӕд устатӕн сӕ дзӕцц цӕут. Ныр нал ис латинагӕн каддӕр, фӕлӕ уый латинаг ӕвзаг зыдта, зӕххыстӕн иуыл къаддӕр эпиграф райхалыны фаг. Зыдта чысылтӕ Ювеналы, фыстӕджы бын ӕвӕрдта Валы, зыдта Вергилийы фыстӕй, дыууӕ стихы тыххӕй фыдӕй. Йӕхи фӕллайын уый нӕ кодта, зӕххыл цы рцыд ӕмӕ цы уыд, гъе уыдон зонын ӕй нӕ хъуыд, фӕлӕ фыдӕлты анекдоттӕй Евгенӕй иу дӕр рух нӕ уыд, зыдта сӕ фондз къухау бӕлвырд. Чысылӕй музейыл нӕ рамбылд. Нӕ фӕци стихырдӕм йӕ конд. Цы уӕлдай ис Хуырейӕ ямбӕй, нӕ ахста уый, мӕгуыр йӕ зонд. Гомеры фаудта Феокриты, ӕппӕлыд арӕх Адам Смитӕй. Ӕмӕ уыд зондджын эконом, ома уыдис уӕддӕр дзырдхъом. Цы хъӕуы хорз? Хъӕзныгдӕр цардӕн, цӕмӕй нӕу паддзахад хъуаг, айдагъ продукттӕ йӕ куы уа, уӕд алы стыр зынаргъ хӕзнатӕ йӕ фыдӕй не мбӕрста дзӕбӕх, лӕвӕрдта фстау ӕхцайыл зӕхх. Онегин ма ноджыдӕр цы зыдта? Нӕ дзурын уыдон, фӕуӕд мын барст. Фӕлӕ иттӕг бӕлвырд цы хъуыддаг, цы ми зыдта, уыдис йӕ уарзт. Йӕ уды мӕт, йӕ бонгуыст ӕмӕ йӕ цин уыд сабийӕ фӕстӕмӕ, уыдис йӕ зивӕджы йӕ маст, ӕмӕ йын уый дӕр сӕфта уарзт. Йе ахӕм уарзты та ӕвиди ыскодта хорз зарӕг кӕддӕр ӕмӕ ӕрбайсӕфта йӕ сӕр. Йӕ царды йӕ бахъуыди ӕрвитын Молдавмӕ хаст лӕгӕй, стӕй фыдызӕхх, мысгӕйӕ тыхстӕй. Уый сонтӕй сахуыр уарзтӕй руайын, зыдта цӕстмӕ митӕ, уыд хин. Зыдта ныфс бавӕрын, фӕсайын, ӕвдисын тар ӕрфыгӕй хи. Кӕнӕ сӕрыстыр ӕмӕ буцӕй куы та-иу фестади сабыр, хъусӕг, куы фыста уарзонмӕ фыстӕг. Уӕд-иу йӕ дзырдарӕхсты лӕг йӕ сайын митыл бахауд дисы. Ӕрдзӕй цӕмӕ фӕци йӕ конд, ыскодта уымӕн хи нывонд. Ыскодта уымӕн хи нывонд, зыдта къӕйных ӕнгас ӕвдисын, кӕнӕ ӕфсӕрм дзӕстыг куы та йӕ цӕсты коммӕгӕссыг тахт. Ӕвдыста хи ӕххӕст ӕппӕтӕй, нымад лӕгӕй сонт чызджыты раз. Рӕвдыдта сӕ ӕхцон ӕппӕлдӕй, йӕ мӕнгмӕтӕй сӕ уагъта тас. Стӕй-иу сонт зӕрдӕ куы рсӕлӕф, уӕд-иу ӕм уый уайтагъд фӕхӕлӕф, йӕ зонд йӕ монцӕй кодта хин, тӕригъӕддаг-иу кодта хи. Лӕгъстиаг-иу куыннӕ сси уымӕн, ӕдзух ын агуырдта йӕ фӕд. Йӕ фӕстӕ зылд ӕмӕ-иу уӕд Евген ӕвзонг чызгӕн ыслымӕн. Стӕй-иу ын уӕд хибар ран зӕндтӕ фӕцамыдта ӕрра. Сылгоймӕгтӕй дӕлӕмхиц чи уыд, куыд ласта уыдонӕн сӕ уд. Стӕй ма йе мхуызӕттӕн иууыл куыд кодта арӕхстгай фыдуд. Цы нӕ сыл мысыди ӕвзӕрӕй, ӕмӕ-иу нал кодтой сӕ сӕрӕн, уӕддӕр ӕм ничи уыд хӕрам, ӕвӕрдтой йыл уӕддӕр сӕ арм. Хӕтынмӕ рагӕй дӕр ӕмхиц лӕг, йӕхи сабыр чи дардта ныр, стӕй хин зӕронд ӕмӕ мӕгуыр, йӕ усӕй сайд. Фӕлӕ йӕхицӕй ӕмӕ йӕ сихорӕй та хъал, цыты лӕг, саг лӕгты ӕмбал. Нырма-иу хуыссӕнӕй нӕ растад, уыдис-иу афтӕ уый хуынды. Кӕдӕм цӕуа, йӕ сӕр-иу саста, ӕмӕ куыд нӕ хъуыдис хъуыды. Кӕм куывд, кӕм хъазт, кӕм та бӕрӕгбон, ӕмӕ кӕдӕм цӕуа, фӕсӕргой. Цыфӕнды фод, уӕлдай йын нӕу, фӕзилдзӕн се ппӕтыл, фӕлӕу. Ныр та уал хуыссӕнӕй фӕхицӕн, рӕударӕс акодта цӕрдӕг, стӕй булвармӕ фӕраст и лӕг ӕмӕ озау кӕны йӕхицӕн. Уӕдмӕ хӕрынафон кӕндзӕн, йӕ сахат дзӕнгӕрӕг цӕгъддзӕн. Изӕры бӕхдзоныгъыл дуармӕ фӕхӕст. Цӕугӕ, бӕхфатау уад. Евгений Фцӕгготы уырдзармыл ӕрттивгӕ митрыг сбадт. Уыдис уый иурӕнхъонд фыдцӕлмӕ. Ныр ӕм уым кастысты ӕнхъӕлмӕ. Сӕ фынгтыл дзаг тӕбӕгъты хсӕн лӕууыд ныггуыппввонгӕй сӕн. Лӕууыд ростбиф дӕр хъарм фӕлвыхӕй, французаг трюфелтӕ хӕрзад. Уӕд махмӕ ахӕмтӕ нӕ зад. Уым страсбургаг гуыл тади дзыхы, цыхт лимбургаг зӕхх ананас. Цы ма вӕййы уӕдӕ? Минас! Нырма кӕм нуӕзтой фӕстаг хатт, нӕ фӕци иу дӕр хӕрд котлет. Фӕлӕ ӕвваст ныццагъта сахат, зӕгъгӕ дӕм райдыдта балет. Онегин уайтагъддӕр фӕцӕуӕг. Уыдис уый театрмӕ быцӕулӕг. Рӕсугъд актрисӕтӕм уыдис ӕмхиц ӕмӕ нӕ кодтой дис йӕ хӕлӕрттӕ. Зыдтой йӕ театрӕй цӕмӕн нӕ хаста уый йӕ къах. Вӕййӕм ӕнӕфсӕрмдӕр уым мах. Дӕ бон у, рацыд Клеопатра. Уӕд ыл ныхситт кӕнай, цӕмӕй зӕгъой уый истытӕ дӕуӕй. Ӕрдӕг дуне йӕ коймӕ ризы, лӕджы уд уысм ыссардтой кад, сӕрибары хӕлар Фонвизин, княжнин фӕзмаг лӕгыл нымад, стӕй Озеров, уыдис уый барджын, ӕвзонг Семеновайау кадджын, театруарзджыты ныхцон ысси Катининӕн йӕ бон. Корнилы кад уым сисын ногӕй йӕ комедитӕ Шаховской ыскодта театры ӕккой. Дидло дӕр уым ралӕг ӕвзонгӕй, мӕнӕн дӕр театры кулис ӕвӕджиау ӕхцон уыдис. Мӕ хуыцӕуттӕ, цымӕ кӕм стут? Ӕз уӕ ӕрхӕндӕгӕй фӕрсын. Нӕ уын ис раивд, ӕви куысты уӕ бӕсты ног зӕдтӕ фӕзынд? Кӕд ма уын хъусдзынӕн уӕ зардмӕ, куы ма фенин тӕхуды дардмӕ сымах зӕрдиаг кафт. Цӕстӕй, мыййаг, куы мӕлон ызмӕстӕй, куы мӕм зына нӕ театр хастау, сымах куы нӕуал фенон уӕд, куы мӕ рбырса, мыййаг, уӕ мӕт, цы кӕндзынӕн уӕд? Фӕцу, ысхуысс ӕмӕ дӕ ивгъуыд бонтӕ мыс. Ысхъомпал зал, ӕрттиваг дарӕс, портьерӕмӕ лоджӕтӕм бырсы, хуымӕтӕг адӕмтӕ йӕ арӕзт ӕвдисы йе мдзӕгъдӕй тыхсы. Ыстахти ӕмбӕрзӕн уӕлӕмӕ, уӕлдӕфау рог уындӕй алӕмӕт. Ӕрвон чызг зӕдты хсӕн ӕнцад лӕууы Истоминӕ. Фыццаг йӕ иу къахӕй фӕхӕцыд зӕххыл, ӕрзылдта иннӕйы сындӕг, стӕй уӕд гӕпп ӕмӕ цӕрдӕг. Дымгӕ хаст пакъуыйау фӕтӕхы, йӕ астӕу тасмастӕ кӕны, йӕ иу къах иннӕмӕй нӕмы. Фӕцыд ӕмдзӕгъд, Онегин тары, цӕуы йӕ бынатмӕ. Ӕрмӕст дывӕр лорнет аивӕй дары ӕнахуыр устытӕм. Йӕ цӕст уый театры алкӕуыл ӕрхаста, ӕппӕт дӕр федта ӕмӕ сбарста сӕ уынд, сӕ дарӕс, зӕгъы взӕр. Йӕ зонгӕтӕм тылдта йӕ сӕр, стӕй, цыма нӕ уыдта сценӕ, куыддӕр ӕм зивӕгӕй скаст. Ӕмӕ ныззӕмбыдта ӕваст. Нӕй, нал бӕззынц, лӕг ма цы фена, балетмӕ ма уыдтӕн ыздӕхт, ныр зӕрдӕ уымӕй дӕр фӕцъӕх. Нырма амуртӕ ӕмӕ зинтӕ нӕ фесты сценӕйыл сӕ хъазт, нырма сӕ бухъзӕрдӕ ӕхсинтӕм фӕллад лакейтӕн уыд сӕ каст. Нырма нӕ банцадысты адӕм сӕ хуыфт, сӕ худт, сӕ загъдӕй. Нырма нӕ уыди талынг тыргъ, ӕддӕг-мидӕг фанартӕ сыгъд. Нырма кӕрӕдзи хсыдтой бӕхтӕ, цы кӕной, уазалы тыхсынц. Бӕхтӕрджытӕ тыхӕй быхсынц, ӕлгъитынц се хсинты фыдӕхӕй. Евген та ныр сӕхимӕ цыд, йӕ дарӕс раивынӕй хъуыд. Кӕнын мӕхинымӕры сагъӕс, куыд ын ысныв кӕнон йӕ уат, цы ран нӕ модӕ уарзы йӕ дарӕс, уысмӕн ивд кодта ӕмӕ рад. Мах Лондонӕн фыдӕлтӕй нырмӕ ыстад фиузӕгъ ӕмӕ хъӕдырмӕг цӕуылнӕ бакодтам хӕлӕг? Йӕ фырхъалӕй сыл хӕны лӕг, Париж пайдайыл мӕлгӕ махӕн цы скӕны, бибитӕй зӕгъай ӕмӕ хъӕлхъазӕнтӕй нӕ хай. Йӕ уыдонӕй нӕ баззад ахӕм, цы нӕ уыд уый уаты ӕвӕрд, цъӕхӕй рӕгъӕд лӕгӕн ӕлхӕд. Уыдис йӕм тарӕфтыд йӕ лулӕ, йӕ уат фарфор дзаумӕттӕй сӕфт, лӕгӕн-иу ахгӕдта йӕ улӕфт ӕнахуыр духиты хӕрздӕф. Уыдысты алы ран пырхытӕ, хӕсгӕрдтӕ, фасӕнтӕ, хырхытӕ. Ныхсӕрфӕнтӕ йӕм уыд уӕддӕр 20 хуызӕй фылдӕр. Руссойӕн та нӕ цыд йӕ сӕрмӕ. Йӕ къухныхтӕ куыд кодта лӕг, йӕ цуры гъдауджын грим фӕхъыг, зӕгъгӕ, хъуыдис мӕнӕй ӕфсӕрмы, сӕрибары сӕрхъызой раст. Нӕ уыд, дзӕгъӕлы кодта хъаст. Пайда нӕй дуджимӕ быцӕуӕй, паддзахӕй уӕлдай нӕу ӕгъдау. Лӕгау лӕгыл дӕр хатт ӕрцӕуы, вӕййынц йӕ буц ныхтӕ ӕвау. Дыккаг Чадаевау Евген дӕр уыдис ӕнӕлаз дарӕс фендӕй, уыд а хъуыддаджы уый педант ӕмӕ цыбыр ныхасӕй франт. Нӕ бадт ӕртӕ сахатӕй цухдӕр, йӕ уаты стыр кӕсӕны раз, стӕй-иу рацыдис уый раст рӕсугъд Венерӕйӕ рӕсугъддӕр. Уый федтай ахӕм хуызы уӕд. Лӕджы дарӕс ыскодта зӕд. Бӕргӕ куы рцӕуитам ныртӕккӕ, аив, нывыл дзырдтӕй ӕвдыст, нӕ ахуыргонд дӕсныдӕр лӕгтӕн Евгены модӕйыл фӕлыст. Нӕ уаид, чи зоны, къӕйных ми, фӕлӕ мӕ зонд куыддӕр нынныхмӕ. Нӕ зоны мах уырыссаг взаг, бӕрӕг дзырдтӕ жилет мӕ фраг. Хатыр, ӕз не хсӕдын мӕ рӕзтӕ, фӕлӕ ӕнӕуый дӕр мӕ фыст ӕгӕр ӕрцыд, ӕгӕр фӕлыст ӕцӕгӕлон ӕфстау ныхӕстӕй. Нырма сын зонадон дзырдуат нӕ дӕтты не взаджы быууат. Ныр уал нӕ дзуринаг ӕндӕр у, Евген у хъазтизӕрмӕ хуынд, ӕххуырст каретӕйыл фӕтӕры, ӕмӕ мӕм иу хорз фӕнд фӕзынд. Цом мах дӕр уырдӕм, мӕнӕ тары, фынӕуынг хъӕлдзӕг цингъуыз дары, каретӕтӕ фӕд-фӕдыл рӕгъ, кӕлы сӕ дывӕр рухс дзӕбӕх. Сӕ рухсӕй арвы рӕттӕ митыл ам фысым тынг кӕй у цӕрӕг, уый галонӕй дӕр у бӕрӕг. Хуынд адӕм кафынц, цард ӕрвитынц, фӕзыны фӕрссагӕй куы сӕр, куы риу, куы ус, куы та лӕг дӕр.